皆さんこんにちは。僕たちは昔から仲が良く、一時期は毎日集まって踊っていたこともありました。コンテストに出るのは初めてなので緊張していますが頑張ります。ということで意気込みバイブスバッチリのこのお二人、仲が良いお二人ということで息の合ったダンス期待しています。ご紹介いたしましょう。Duo.Dimension。It's you and me in this world. 내게로 다시 와 time me. 날 구원할 거라면 just come kiss me and bite me. You're a personal memory. 너 잡는 첫 번째 scream.